Pandang adat rang Budi Caniago, indak ka ambo rantang panjang diambiak sakiro ka paguno. Kok di hari nan cako parsambahan silang banam pangka atau banamo Sati Arek, kauik kameh pancuang putiah ka ateh taambun jati, ka bawah takasiak bulan, lah tampak simpang tampek baranti, jaleh pasa tampek bamalam. Pun bak tu hanyo lai, nan mati bakalang tanah, nan iduik bakalang buek, manuruik gurindam adat, karamak di dalam tabek, diguncang di dalam galuak, di rumah rajo di luhur. Dicari taranak bakaki ampek, nan rajah kaki nan ampang tanduak, palakekan pusako turun-tumurun. Kamalah jalan ka baliak ka rumah rajo di luhur, pulai bapangkek naiak, manusia bapangkek turun. Pulai bapangkek naiak maninggakan rueh dengan buku, manusia bapangkek turun maninggakan barih jo balabeh, sarato adat di pusako. Ramo-ramo si kumbang janti, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako lakek di buku. Biriak-biriak tabang ka samak, tabang malinteh ka hilaman, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan. Pihak nan dari kamanakan, dicari rundiangan nan saiyo sarato bana nan saukua. Niniak mamak langkok sumando manyumando, masuak di dalam anak tuo. Dapeklah kato kabulatan, gunjai tagantuang nan bauleh, pusako talatak ka balakekkan, kain tasangkuik basarongkan. Alah bapakai manuruik adat, jikok bajalan lai ba nan tuo, ragi takambang nan batiru. Iyolah ragi nan takambang, adat nan satimbang jo nagari, masuak ka dalam tipak adat. Kanaikan pangulu tigo parakaro. Satu mambangkik batang tarandam, kaduo iduik bakarilahan, katigo mati batungkek budi. Baa di hari nan kini, mambangkik batang tarandam, iduik bakarilahan, mati batungkek budi, batang tarantang nan batitih, cupak tatagak nan barisi, limbago talatak nan batuang. Lazim kato syarak, kawi kato adat, bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Supayo nak bana kato niniak mamak nan tujuah suku, nak mintak dipayu patidokan kapado niniak mamak nan basamo. Sakian sambah ambo anta, anta sampai ka dapan inyo. Sampai, Nyiak. Sampai. Kumbalikan buah pasambahan ka Inyiak. Sabuik, Nyiak. Apolah nan ka manjadi buah pasambahan Inyiak Datuak Bandaro Sati ka ambo? Satantangan sambah manyambah, samo basyukur kito ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat jo salam kito limpahkan ka junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguah pun ka Inyiak surang tapek ambo mambalikan buah pasambahan. Di jalannyo bana nan taimbau, nak sarapeklah niniak dengan mamak, panghulu gadang basah batuah sarato dunsanak nan basamo. Indak diatok dibilang gala, jo salam sajo dimuliakan. Ka patok ka pambilang gala salam, lalu bakeh nan rapek buah pasambahan ambo tibo kumbalikan ka Inyiak Datuak Bandaro Sati. Rancak, yo? Mai, Inyiak. Ai. Ayolah nan ka manjadi buah pasambahan Inyiak Datuak Bandaro Sati ka ambo. Dititiak galang nak rang Koto Gadang, baribau ukie batampuak manggih. Kok mambilangnyo dari aso, mangajinyo dari alif. Ayolah aso nan ka tabilang. Takkalo masonyo dahulu, samaso bumi basintak naiak, langik mahantak turun, sumua dikali rantiang dipatah, pangulu badiri di nagari, jalan duo nan ditampuah. Sawatu jalan adaik, kaduo jalan sarak. Jokoknyo jalan sarak, iman, Islam, tauhid, syahadat, dan makrifatullah. Mako bakumandanglah kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Agamo nan datang dari Allah, pangajuan nan datang dari Rasulullah. Sarak mandaki, adaik manurun. Jokoknyo sapanjang adaik, takambang payuang ubua-ubua, tando alamaik basuko hati. Mako babunyilah gandang jo sarunai, rabab jo kacapi, sagalo bunyi-bunyian nan datang dari sarugo, sorak-sorai hiru-biru, larak lereng cancang latiah, sarato dengan alek jamu. Apun batonyo lai, Nyiak, karambia di tangah padang nan nampak dari Batu Batagak sabalah ka Indogiri. Kok dunia alah takambang, undiko alah tatagak, adaik di nagari nan alah badiri. Ayolah adaik di nagari nan alah badiri, manuruik gurindam adaik. Karamak dalam tabek, dirandam randam dalam galuak, di rumah rajo di ruhun. Dicarilah taranak nan bakaki ampek, rajah kaki ampang tanduak, palakekan pusako turun-tamurun. Kamalah jalan ka babaliak ka rumah rajo di ruhun. Di pulai nan bapangkek naiak, di manusia nan batanggo turun. Di pulai nan bapangkek naiak maninggakan rueh jo buku. Di manusia nan batanggo turun maninggakan barih jo balabeh. Salapah ampek basandiang pakaian urang tuo-tuo. Mati gajah maninggakan gadiang, mati pangulu maninggakan gala jo pusako. Ramo-ramo si kumbang jati, katik indah pulang bakudo. Patah tumbuah hilang baganti, namun pusako baitu juo. Biriak-biriak tabang ka samak, tabang malinteh ka hilaman. Pusako dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan. Di pihak kamanakan, baiyo-iyo jo adi, batido-tido jo kako, masuak ka barisan nan baibu sarato anak tuo pangka tuo, rapek di rumah gadang nan bagonjong, mancari picaknyo satapiak, umpamo lenggang nak saayun. Mako dapeklah kabulatan kato, takuruang bari bakunci, tapauik bari balantak. Apolah kabulatan kato itu? Gunjai tagantuang nan ka boleh, ragi takambang nan ka batiru, baju tasangkuik nan ka bapakai, kain balipek nan ka bakambangan, alah bapakai manuruik adaik. Kok bajalan ba nan tuo, di nan luruih janlah manyimpang. Maju karajo dek baiyo, tumbuah tuah dek basakato. Iyolah batiru ragi nan takambang. Iyolah ragi nan takambang nan batiru. Adaik nan satimpang nan nagari, nan sapayuang sapatagak masuak ka dalam cupak adaik. Kanaikan pangulu nangko tabagi tigo pakaro. Sawatu mambangkik batang tarandam, kaduo iduik bakarilan, katigo mati batungkek budi. Baa di hari nan sahari nangko niaik, iyolah mambangkik batang tarandam, iduik bakarilan, sarato mati batungkek budi. Batang tarantang nan ka batitih, cupak tatagak nan ka baisi, limbago talatak nan ka dituang, adaik badiri nan bapakai, adaiknyo basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Lazim kato sarak, kawi kato adaik, bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Supayo nak bana kato niniak mamak nan tujuah suku, mintak diyo patidokan ka baliau nan basamo. Kan baitu bana buah pasambahan niniak nan ka tangah. Sabananyo. Mayo niniak. Sapanjang buah pasambahan niniak nan ka tangah, nan tatuju ka ambo, nan tadebak di muko rapek, lai dalam adaik, bapakai dalam cupak baisi. Tapi sungguah pun baitu niniak, bak santono urang batanun, di aniak suto jo baranangnyo, di aniak sampai ka ujuangnyo, suri jo turak nak salasai. Nak samo naiakkan takan di ulua, kato sapatah sampek mananti niniak Datuak Bandaro Sati. Sampai niniak Datuak Bandaro. Sakiro-kiro niniak. Ko nan ka jadi buah, ko di pasambahan buah, pasambahan ambo nan tawalak ka adapan niniak, lai di adat nan bapakai, nyato di cupak nan barisi, tali sauah tarantang panjang, urang ambiak kato baiyo, lai tasauah dalam undang, nyato talingka di pusako. Tapi sungguah pun nan bak nantun, nan rajo kato mupakat, nan bana kato baiyo, direnjang kato jo mupakat, dibaok bana jo baiyo, mananti niniak Sati sakutiko, mako ka lalu niniak. Sabananyo niniak. Ndak lai samulo kato ka dianta, barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampia. Baoklah kato jo mupakat, ambiaklah bana jo baiyo, ambo pakai sipaik mananti niniak. Ambo ka baiyo niniak mananti. Sakiro-kiro. Inyiak Datuak Gadang Basa, ka niniak batibokan buah pasambahan niniak. Dalam adaik niniak. Sairiang balam jo barabah, dituak tiko pulang mandi, gilo manimbo-nimbo manyia.